Kanglada nongda lairen pakhang bana pandringaida ningthau oina palamba khaba sagi ki ningthau soksomba kaupana panthoibi bo mamo oina lohong lobada taibangna sokpa yadaba lairembi oiramduna mangkhrabada ningba kaihoraba khaba ningthauna lairembina huntoklamba akianba sampha leiman chelaba nachom amati setlamba phigena panthoibigi saktam oina semjeduna lasakhi matawasida lairembina nungairakduna nongmaijingsingda amuk lengthabiraktuna khaba sagaida lairembigi matik mayai utpikhi asumna khaba sokjombana panthoibibu laseduna mera thagi nongma panbadagi numit tarama thoini supna lairembi asibu harau tayamna lasakhi